Tripura State Electricity Corporation Limited ni bwkhak Vision Plus o 150 lineman tei helper rok chwngpherengno kaham khlainani bagwi saktarwi samung khlaiwi tongo. O samungni bagwi lineman rokno 10,500 khlaiwi salary rijagwi tongo tei helper rokno 7,788 khlaiwi salary rijagwi tongo. Salbrumno 12 hours romwi samung khlaiwi tongo borok. Lukurokno kaham service rina bagwi 1912 number o call khlaikheno sal hor romwi samung khlaiwi tongo borok. Borokni salary, duty 8 hours tei borokni safety no khobwi teibo kwbangma sanmungno twiwi officers rokni thani swkango bo waire waino koikha borok. Phiyaba tang bedekni officers rok siring siring tongmani bagwi jasalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni bwkhak Vision Plus o sebok khlaiwi tongnai lineman tei helper rok chwngphereng bhavan bwskango protest khlaikha. Aro o manjak phainai sebok rokni bisingo khoroksa sebok saka, sal kolokma romwi borokni salary tei kwbangma sanmungno twiwi tang bedekni officers rokni koikha borok. Phiyaba borokni sanmano mukthang khlaijakyani bagwino chasalo borok protest khlainani nangkha hwnwi saka. আমাদের বেতনটাকে বৃদ্ধি করতে হবে। দ্বিতীয়ত দাবি হচ্ছে, আমরা যে 12 ঘন্টা ডিউটি করি, এটাকে একটু স্বল্প করতে হবে, 8 ঘন্টা করতে হবে। আরেকটা দাবি হচ্ছে, আমাদের স্টাফ, প্রত্যেকটা সাব ডিভিশনের যে স্টাফ, যে আমাদের টিম অনুযায়ী যে কাজ করি, এই স্টাফটা আমাদের বাড়িয়ে দিতে হবে। আপনারা কি হেল্পার না লাইনম্যান? আমরা এখানে হেল্পারও আছি, লাইনম্যানও আছি। যৌথভাবে, যৌথভাবে আজকে আপনারা ইয়ে করছেন? হ্যাঁ, যৌথ। এটা কি আগে কি জানানো হয়েছে এই দাবিগুলো আপনাদের? হ্যাঁ, বারবার। একবার না, তিন চারবার আমরা জানিয়েছি, কর্তৃপক্ষের সঙ্গে আলোচনা করেছি, কর্তৃপক্ষ আমাকে আশ্বাস দিয়েছিল 15 দিন পরে হবে, 10 দিন পরে হবে, আপনারা একটু ধৈর্য ধরুন। ঠিক আছে, ওদের কথা আমরা মেনে নিয়েছি, কিন্তু মেনে নেওয়ার পরও আজ অদ্যাবধি কোনো সদুত্তর পাচ্ছি না, যার কারণে আজকে বাধ্য হয়েছি। A salni protest khlaimungo manjak phainai chwngphereng tang bedekni khoroksa sebok saka, borokni manthaino manya sak borokni protest choliwi tongnai hwnwi saka. Aswk sudu manya hwnkhe phainai salo borok teibo kotor jobabo ongkhornai hwnwi saka chwngpherengni khoroksa sebok. Bureau Report, Kok Khorang.